Tal an 36esim dal ream di Ase, il re di Israel Baase al marçà cuintri di Jude, al rinfuarçà Rame, par no che podessin vê contats cun Ase, re di Jude. Ase al tirà fûr dai tesaurs dal templi e dal palaç arint e aur, e i ai mandà a Ben-Adad, re di Aram, che al jere a stâ a Damasc, cun cheste propueste: Fasìn un pat fra me e te, come che al jere fra gno pari e to pari. Ve che ti mandi arint e aur. Dai, romp il pat cun Baase, re di Israel, di mût che mi lassa stâ. Ben-Adad al scoltà il re Ase. Al mandà cuintri des citâts di Israel i comandants des sôs schiris, che a cjaparin Dion, Dan, Abel Maim e ducj i depuesis des citâts di Neftali. Cuant che al vignì a savêlu, Baase al cessà di rinfuarçâ Rame e al bandonà la sô imprese. Il re Ase al clamà dongje ducj chei di Jude, che a lerin a cjoli lis pieris e il legnam che al stave doprant Baase par rinfuarçâ Rame, e cun chest materiâl al rinfuarçà Ghebe e Mizpa. In chê volte il profete Canani si presentà di Ase, re di Jude, e i disè: Za che tu ti âs fat dâ une man dal re di Aram e no dal Signôr to Diu, l'esercit dal re di Aram nol è plui de tô bande. La int di Cus e de Libie no jerino forsi un grant esercit, cuntun numar straordenari di cjars e di cjavai? Cuant che tu sês lât a parâti li dal Signôr, lui no ti aial metût tas tôs mans? Di fat il Signôr, cui siei voi, al ten di voli dute la tiere, par pandi la sô fuarce, a pro di chel che si compuarte cun lui cun cûr sclet. Tu invezit tu âs agjît cence sintiment, par chest di cumò indenant tu varâs vueris. Ase si cjapà cul profete e lu metè in preson, parcè che al jere disdegnât cun lui par chês peraulis. In chel fratimp Ase al tibià ancje part dal popul. Ve, i sflandôrs di Ase, i prins come i ultins, a son scrits tal libri dai rês di Jude e di Israel. Tal an 39esim dal so ream, a Ase i capità une brute malatie tal pîs. Nancje te sô infermitât nol cirì il Signôr, stant fidât dome tai miedis. Ase si indurmidì vie cui siei vons, al murì tal an 41esim dal so ream. Lu soterarin tal tombâl che si veve fat sgjavâ te citât di David. Lu distirarin suntun jet plen di bonodôrs e di profums, prontâts di un mistirant di bonodôrs. A brusarin par lui un disordin. Impegn di lui al diventà re so fi Josafat, che si rinfuarçà cuintri di Israel. Al metè soldâts in dutis lis citâts rinfuarçadis di Jude. Al nomenà governadôrs pes citâts di Jude e pes citâts di Efraim, che al veve cjapadis so pari Ase. Il Signôr al fo cun Josafat, parcè che lui al lè indenant come che al veve fat so pari sul imprin, e nol lè daûr dai Baals. Ma pitost al cirì il Diu di so pari e al metè in vore i siei comants, cence butâsi come Israel. Il Signôr al rinfuarçà il ream tes mans di Josafat, e dut Jude i puartave ufiertis. Al ve une vore di ricjecis e di glorie. Il so cûr al diventà salt tal lâ daûr dal Signôr. Al fasè sparî i lûcs alts e i pâi sacrâi par dut Jude. Tal an tierç dal so ream al mandà i siei graduâts, Bencail, Abdie, Zacarie, Netanel e Michee, a insegnâ tes citâts di Jude. Cun lôr a jerin i levits, Semaie, Natanie, Zebadie, Asael, Semiraimot, Jonate, Adonie, Tubie e i predis Elisame e Joram. A insegnarin in Jude. A vevin daûr si il libri de leç dal Signôr e a passarin par dutis lis citâts di Jude, istruint il popul. Il terôr dal Signôr si sparniçà par ducj i reams che a contornavin Jude, e cussì no i faserin vuere a Josafat. Ancje i Filisteos i puartavin a Josafat tassis e regâi in arint. Ancje i Arabos i puartavin besteam minût, 7700 trocs, 7700 becs. Josafat al diventave simpri plui fuart. Al fasè sù in Jude fuartins e citâts di rifurniment. Al disponeve di une vore di manodopere tes citâts di Jude. In Gjerusalem a jerin a stâ i siei vuerîrs, oms di valôr. Ve il lôr cens secont lis fameis. Par Jude sorestants di miâr, Adne, il comandant in teste, e cun lui 300.000 oms di valôr. Sot di lui al jere il comandant Zuan, e cun lui 280.000 oms. Sot di lui al jere Amazie, fi di Zicri, avodât al Signôr, e cun lui 200.000 oms di valôr. Par Beniamin Eliade, om di valôr, e cun lui 200.000 armâts di arcs e di scût. Sot di lui al jere Josabad, e cun lui 180.000 oms pronts par combati. Dute cheste int a jere al servizi dal re, cence contâ chei che il re ju veve metûts tes citâts rinfuarçadis par dut Jude.